ahau e, e waihanga ana, ko te whakaaro i roto i ahau, ko te nekehanga o te wai. Ko te ia o te wai me tōna tere i te whenua, koira i hua mai ai ko ngā tohu e kite ana i runga i ngā pou o ngā waipuna ariki. Ko te ingoa i tapaina ki ngā tāraitanga wai, ko ngā waipuna ariki. The front face you will see patterns that I have designed as I see water flowing. And what we were trying to achieve there was creating a water feature that speaks to the interaction of water as it traverses over the whenua and over the rocks. The tāniko pattern uh, is a pattern that derives from um, the art of weaving. There are many explanations, um, there are many meanings to, to tāniko pattern. Generally it speaks to the connecting, the weaving, the tying together of something. If we look at the back face, uh, you will see the names of the major tributaries that feed into the lake. And the idea of the accompanying tāniko pattern was to show that it is indeed the, the waterways that tie into one another and tie the corners of our district, the central place of connection, which is our lake. Hei āpiti atu ki tērā, he tuitui i te tangata ki te wai māori, ka tahi, arā, ko Hineparawhenuamea, koia ko ngā wai nei e pupuri ana ki ngā whakapapa ki a ia. He here anō hoki ki ngā wai ariki o te rohe nei, me ōna tātai whakapapa ki a tātou. Anā, ko te kawenga mai tērā o Ngātoroirangi i te ahi tāmau i runga i tōna karanga atu ki ōna tuahine nō ngā wai tupua nō te ahi tāmau.